Hey, Baba. Hey. Pesa, Baba. Pesa, Baba. Ay, Malangeni.
Ukuwake kwesaba habela mntaka madanga. Ibisiye inkosi emhlaba ngobuthi atsho ibizana ngobungeletshane. Lo maghalakatha amahlokotha usuke emabhonswela phezu kwendoda. Umambala indodza imnyama ngekutalwa kumadenya. Umntwana beyidamana ihamba izenwayanwaya. Khane bekazwisa phesithela ulanqabane. Uhlingisa inhlungu uhili kangwane zikhalise njeje. Khabiya zonhlungu yababazi yashungula. Kutsinzelwa nje hili kangwane lwandle lwaseluya kubalekela. Inzathi yakithi kangwane kayihambi yanyelela. Awumhlambi yashashabula msakandaba. Ngekushathi gwenyathi emkhonvuthi bambe magwebu. Mlele bethu abambathi yethu bayekele. Lelo umwalakithi lelihle kuleli mabala lathi ngeleketshe. Yilebe ungeze ngalibeke emtshaneni. Benyawulibeka emzilo omkhulu wazombothi wamagugu. Sendele gogo lamvela sawulele makanya wahlabo waphakamisa gwela ngwane ababeka amahlokotha tazimate takubona tiwentele izulu bekulizulu kulikanye nelituba uyawudela mndaka mashitela walibona lijalideli kandaba likhulukwani sabantu akubambane alibeni yawuhlasele emanyambane ekhreshowe mahlokotha kawuphana kazenelo wangwane uye wapasiyataka kambobi itapepepe wambobi itapepepe Utsile mabhala silambe nje kuyadliwa kwela kithi emambondweni. So lo mntana mahlokotha umntaka kuphela ezimbondo. Mshushu ufisa kumdweli kuthi uyawufela egudwini. Mazilele ngogwele emahlasa sengwana salathi pendulela. Udelu ngangamathapha ngumathapha ngenkotha yakhe. Yakana kufela wena ngwane. Ikhuluphe kangwane tikata wahlala ematontwana. Ngwane phansi osemsamo losemnyango besiyamthambekela. Yowadlathi komotaka logoba tayitabela. Ingambaka logoba basala lemakhaya. Umabhala sebalale emasafeni. Ngwane usongela lona lokaka ngwane bahlaba bahlinzisana. Ayithathaphi uyayithabile ngangangwane. Yilebe ngeze ngayibeke emntaneni. Engiyawuyibeka emthini omkhulu wazombothi wamagugu. Mendele gogo lamvela sawulibuka amagugu okhanya.